ကြားလေးထဲမှာ ညှပ်ပြီး ထိတ်လေး နည်းနည်းလေး ထား Dawqshawq puq mar daef-ar lawq, aqyuif aqnyir deuq lawr. Iqnan ngar aqgar jawrluf nga nar, Bornthuk Private School laer kur-eu yaq sanqbof maeqduq gar jawrluf jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae laer tsaqgaq lar nga nar, aqyuif aqnyir deuq tsawrmyanr ghawqmya aqgaq-awr paq lawr aerkhawf ni lafkhoer jaer aqjeq jeq jav nga laer maqsiq nya tsawrhaq jawr mir-aer iqnan sheuq nae parbi haw-ir nya. Kofbaiq Caanr laer aer-eu yawqhar yawqha sanqbof jawr nymr gar lar khoer ngae tiqjawr nar, baqyaqkaq khawf ni yawduir mar muiq nga arlawq. Arpaf arbawr khawf ni jav jav-aer lawqkaq lawqkaq jav mirnae, yawduir mar-aer byawq lar paq-aer ghae-eu sanqbof jawrduq tiqcanr pyeufluf nga laer mawrlar ngar de. Aqnymr gar ngaq-euq video hawlof aqyuif aqtsu deuq-or, aqkar nyataf zawq-eu zaqmiq zaqzo deuq huiqdav gordav lar hawr nae zifdan ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq bipyeuf lar nya-eu gharduq nawqha aqjox-aer laeqhmq taq le. Teu taef maqngeur arlawq, yawqha yaq-eu ma aqmuiq muiqduq-aer baenae dawqdae sheuq-ar maqloq ni gar sanqbof jawr gar larkeuv shaw nar, aqmuiq muiqduq ni yawqjeq navluf gar jav jeq pyeuf mirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawq yawqha yaq sanqbof bijawr lar nar khawf ni arlawq khanqlanr maqloq nga arlawq. Aqjeq mir nga nar-eu gar sanqbof maeq-eu saqma deuq ni dawqpae jawr nae yawmuir paq-aer hawsav naeq jeq pyeuf mirnae, nawqha lafsaf muiqdui dui-eu yaq cuduq tiqcanr ni pyeuf-eu sanqbof jawr ni pyeuf-eu ngar de. Teu taef maqngeur arlawq, sanqbof jawr gar Bornthuk Private School laer kur gar lar nar, yaq deuq-ar khawf ni yaq artaf-ar nae dawqmawq dawq oer yaqsiq tsawrganr jav deuq khawf ni maeqnaeq jeq pyeuf mirnae yawduir mar-aer muiqdui dui nga lawr. You think like this? Oh, okay. So let's check it here. Daddy is spilling the water again. Bornthuk Private School laer kur-eu sanqbof jawr hmq-a nar, aqgeu geu deuq jawr nya nga ngar tiqpov par aernaeq ma de. Smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga arnar, Bornthuk Private School laer kur-eu KG-aer nae Grade 9 keuvni jawr nya-eu jeq pyeuf nga arlawq. Smr jeq nyiq jeq nar arlawq, Bornthuk Preschool laer kur-eu yaq 3 khof-ar nae 5 khof-ar heu muiqtsof laer aer khoerkhawf jawr nya mae de. Arsaq saq-ar tiqjeq nar, Yanlarnar laer kur-eu paqlav sanqbof maeq-eu 6 nan hawr nae jawrnan-anr maeq khoer jawr nya-eu jeq pyeuf mae de. Sanqbof jawr dmq-eu tsanr nar sanqbof jawr taef maqngeur arlawq, guitar bawdzer taf-ar nae ni ngeur, dawqcar bawdzer taf-ar nae ni ngeur, maeq-eu jeq pyeuf arlawq. Teu taef maqngeur, computer laer nga lawr, computer bawdzer taf-ar nae khawf ni maeq-eu jeq pyeuf mirnae, yawqha-euq yaq gharduq laftav ghawqnav muiq-eu jawrduq jawryar tiqcanr pyeufluf ngar de. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq arlawq sanqbof jawr laer nga lawr, sanqbof jawrduq yawmuiq muiq laer tiqcanr povluf nar ngaq nae iqnan lar-euq sanqbof jawr hmq-ar baenae noeqmawr-eu taqngaer laer par tsaqgaq mawf mya lawr. Jawrduq jawryar nar pavlaeq nyiq aqkaqzer garma yaq awqmiq yaer kawr-aer bae jav-eu jeq pyeuf mae. Heugar nyiq pav ir-anr nar jav-eu jeq pyeuf mae de. Sanqbof jawrjeq gar taf-ar nae aqjeq jeq narhaq mawf nya laer aqnymr ngaq nae yurdav taq-euq Facebook laer aer nga nae gar baenae ngaeqcawq ni ngeur laer maqngeur mawr. โทรศัพท์ beuq to gar baenae ngaeqcawq nae khawf ni narhaq hawr nae yawqha yaq sanqbof bijawr ir ya mae de.